Nyadi saritu kitai enggau tuai rumah lah, tuai rumah ari Selangau. Asal ari Selangau kitai bekelala dulu enggau tuai rumah tu nama tuai rumah, asal ari ni, udah tu nyebut asal rumah ni lah kitai pun ka nemu uhh da nya uhh nama pengawa keni iya tau bulih Isuzu tu macam besawit ke nama kitai ninga ari tuai rumah tu lah. Nya diaku Tuai Malangut ari Selangau. Nya diaku nama nya bulih tau ketegal ari kebun sawit aku. Selamat sebedau tu sigi gawa letup pinchin. Ke ba gawa lah ku gawa ba ladang jadi tu nya kedua kali ku meli kereta D-Max tau Isuzu lah. Jadi. Bala da suba tegal ku kereja nyadi ku meli ke baru tau tegal ku nyu bisi kebun. Ari tu ulih ari kebun aku lah. Jadi uhh Tuai Ruman nama kebuah nuan milih Isuzu kali kedua uhh single cab laban single cab tu nuan enda kala test drive tu tu baru iya tau ngena tu uhh. Isuzu tu siti bengkah pengalaman aku lah. Dia ku udah kena aku dia tahan lasan. Sedangka iya nama iya nadai four wheel ukai four wheel. Oh ngena ukai four wheel. Ah menu. Manual agi tapi nama iya. Nakal. Nakal. Dalam dalam 13 13 tahun ku ngena iya. Tukar tukar dinding kelas baru sekali. Hmm. Ari nya iya bulih tahan. Nyadi nya ku ka nguji ngena ke baru tau ka. Kena. Agi nya ulih. Ya ke nya suba aku ulih mai setan lebih. Udah muji tu lah. Hmm, udah muji tu. Engka ulih agi mai setan pelaba aku napa tu tu meret. Tu lah lama kelama. Ha. Enti peda na uh, tuai nama beza Isuzu lama nuan tu enggau Isuzu ke baru tu. Enti peda na ari nama selesa iya ke munyi iya ke nama. Beza iya mayuh lah beza ta ari ke lama. Sai tinggi agi. Hmm. Ya ke tinggi tapi iya nama iya bunyi iya lembut agi enda entu kasar. Um Pasal nama utai ke dapat ke dalam-dalam mayuh agi udah berubah. Nya canggih agi. Ah canggih agi enda baka ke dulu suba suba. Nama baka biasa aja nya. Single cab pun bisi ladder si. Mayuh macam api pun ulih control ngagai baruh, ulih tinggi, ulih terang. Ari ari ke lama nya aku selalu ngena api. Ti meh api ho belama laban aku nya tinggi belama belama enda nemu turun baruh. Amat ke nya deh. Ba ba pedih ati kadang limpah aku. Ngin nuan nya deh gaga enda tinggi. Enda enda kita baka nya. Enda nemu. Kumbai lampu tinggi. Ah kumbai lampu tinggi belama. Baik ku tinggi tinggi gai dia. Okey nya nak nama narik kontrol dah. Jadi dia tu saya mayuh rubah mayuh. Ya manah ke indu mena. Enti ari segi ngaga loan tuai leman aku aku nemu nuan empu ngaga loan tu kali tu. Nadai minta tulung orang bukai semua nuan empu lalu mesej aku keni uhh atur tua ngaga loan kali tu. Ngena tu nadai macam juga. Nya meh aku tu. Nya meh aku bisi tenyit mimpi ati tegal ke nama baka kebun sawit nya meh tadi ngasuh ati nya beng rindu nama aku bai atau rindu ke kebun sawit sawit tu. Enda nyangka bulih. Enda nyangka aku bulih tu umur aku udah tuai agi. Ti nitih ati ngelun biasa aja enda ulih umur aku tu pelaba aku ti enda tegal. Laban udah tuai. Tu nama ne empu ke tu? Tu nama aku empu. Aku empu berurusan enggau sida ke. Ka sida bing. Nadai memacham nya. Nadai tu mai macham. Okey nyadi bisi pesan ngagai bala kitai ke ba Selangau din nya ataupun pesan nuan sebagai tuai rumah ke enggau pesan nuan sebagai orang ke dah ngempu Isuzu tu. Pesan aku ti pasal ngelun kerita ku baka tu lah. Ti baka kitai ke tinggi rumah panjai nadai nadai bekereja ataupun nadai pendapatan ke tetap baka kitai. Gaji besai besai dah. Ari kebun tu tadi bisi bisi kebuah mimit dia musuh kitai. Bisi ulih guna bank lah. Simpan sawit lisin baka ngi aya. Ha lisin kitai ngaga kebun manah gai. Utai agi nganti ulih utai agi. Ha. Jadi ku harap ya kita bala kaban ku bukai ti ka berurusan pasal ngelun tu limik tu ngiga Mister M Miss ha. Ha. Mih Stephanie. Ti ulih enggau kitai berunding enggau berandau. Nya aja. Nyadi nya aja pesan tuai rumah kitai. Nyadi kami ari Isuzu ngucap tahniah lah ngagai tuai rumah enggau kita sebilik laban ka ulih kereta idaman lah. Lalu ngaga duit lah tu nah. Okey nya aja. Bye.